Kumai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 83. Enemigu di tur banda, Señor, sali pa nos. O Dios, no keda sin papia, no keda ketu, sin move, o Dios. Tende nan borotá, bo enemigunan. Esnan ku tin odio kontra bo ta lanta kabes. Nan ta forma un kòmplòt kontra bo pueblo, ta traha plan kontra esnan ku bo ta kuida. Nan ta grita, Ban kaba ku e pueblo ei, di manera ku nòmber di Israel no keda menshoná nunka mas. Tur di akuerdo nan a deliberá, a sera un pakto kontra bo, tèntnan di Edòm i ismaelitanan, Moab i yunan di Hagar, Giabal, Amon i Amalek, Filistea i habitantenan di Tiro. Asta Ashur a sera ku nan, un gran apoyo pa yunan di Lòt. Trata nan manera Median, manera Sisera, Jabin, na riu di Kishon. Nan a keda destruí banda di Endor i a sirbi di mèst pa kunuku. Trata nan lidernan meskos ku bo a trata Orèb i Zeeb. Hasi ku tur nan reinan manera ku Zebag i Salmuna, ku a bisa ban poderá di e kunukunan fértil di Dios. Mi Dios, hasi nan manera plushi, manera bagas den bientu, manera kandela ku ta kima un mondi, manera vlamnan ku ta kome seru limpi. Persiguí nan meskos ku bo orkan, laga nan ta asustá pa bo tormento. Tapa nan kara ku bèrgwensa, pa nan puntra, Señor, ken bo ta? Laga nan ta humiyá i konfundí, keda brongosá i peresé, i komprondé ku abo so yama Señor, alsá altu riba tur hende. Tremendo e salmo aki ta! E ta duna hende ku ta kere den Dios speransa. I e speransa aki nos mester tin, ku Señor ta sali pa tur esnan ku ta hustu, tur esnan ku ta stima Dios, Señor ta sali pa nan, tur esnan ku ta kreyente di kurason i ta biba den e spiritu i bèrdat, Dios ta sali pa nan. No ta promé bia ku hendenan di Dios ta wòrdu ataká. No ta promé bia ku hendenan di Dios ta wòrdu asustá. Tin un lucha. No ta pa promé bia hendenan di Dios tin enemigu. Pero Dios, ku ta un Dios hustu, e ta hasi ku nunka, pero nunka bo bataya ta en bano. Nunka, nunka bo ta bai keda defroudá. Hendenan di Dios, hendenan hustu, hendenan ku ta hasi bon, hendenan ku tin e relashon ku Señor i ku ta sklama, ku ta alabá, ku ta resa, ku tin e imitashon di Dios den nan, semper nan lo kana den viktoria. Semper Dios lo ta huntu ku nan i semper Dios lo sali pa nan. Enjoy the journey.